Um vergaangene Weekend war et erëm sou wäit op der Coque um Kierchbierg. Eng 9.000 Leit hate sech Rendez-vous ginn, fir beim Laf vum Relais pour la vie kriibskrank Mënschen zu Lëtzebuerg z'ënnerstëtzen. D'Organisateure schwätzen och dëst Joer erëm vun engem grousse Succès, mam Ënnerscheed, dass d'Aktioun an dësem Joer sämtlech Rekorder gebrach huet. De Relais pour la vie ass dëst Joer scho fir déi fënnefte Kéier vun der Fondation luxembourgeoise contre le cancer organiséiert ginn. Eng 8.277 Leefer hate sech bei der Startlinn zesummefonnt an hu bei hirem Laf fir de gudden Zweck de Buedem an der Hal zum Ziddere bruecht. Et waren nämlech bei wäitem méi Leefer um Start wéi nach dat Joer virdrun. Mat enger Terrorwell hunn e Sonnden d'Parlamentswalen am Irak ugefaang. Op d'mannst 38 Mënsche sinn den éischte Stonne vun der Ofstëmmung, jéngsten Informatiounen no, ëm d'Liewe komm. E Porte-parole vum Militär huet am staatleche Fernsehen erkläert, si wieren un engem Märtyrerdoud gestuerwen. 12 Mënschen, dorënner och 4 Kanner, wiere beim Astuerz vun engem Wunnhaus zu Bagdad ëmkomm, deen duerch eng Explosioun verursaacht gi war, sou den irakeschen Inneministère. Ronn 110 Mënsche si bei der Serie vun Uschléi blesséiert ginn. Op der Oscar-Verdeelung gëschter sinn erëm traditionell Filmer, Schauspiller a Schauspillerinnen, wéi och Realisateure mam grousse Präis geéiert ginn. Groussen Ofraumer war awer de Film, deen d'Aarbecht vu Bommenentschärfer an der US-Arméi am Irak weist. The Hurt Locker war mat 9 Nominatiounen, nieft dem och néngfach nominéierte Science-Fiction-Film Avatar, de grousse Favorit. Den Avatar konnt awer nëmmen 3 Auszeechnungen a manner bedeitende Kategorien ofstëbsen.